ADC haphangni chaitokma bai Khumulwngo Aadhaar card office kwtal phiyogwi rijakha. Asalni pando phai manjakha TTAADC haphangni CEM Purno Chandra Jamatia, borom gwnang Konik Debbarma, EM Rajesh Tripura, MDC Ganesh Debbarma, Guwahati ni Director Akshay Palno khobwi kubuni ojamarok. Sukendu Debbarma, Bidyut. Obo hwnkhe Phaimanjak Odai ni ang Guwahati unit ni director, Mister Akshay Pal and उनका पूरा टीम सभी को बधाई देता हूँ, अभिनंदन देता हूँ। Tei bo chini CEO, Chief Legal Advisor, Additional CEO, tei pura chini ADC ni staff, phai manjak phaijak oroni joto lukurokno belai belai khe hambai o program o phaimani bagwi. Nirok jotono practical buchijak saimano Aadhaar sudu essential ya, Aadhaar mandatory se wng thangkha. Aadhaar kaisa document nangmani simi ya, bono badota se khai rwjak kha. Nwng jekpa se bono mananai, baksa ration card kwrwi cholai mano, mairung simi se maya wngnai. Nini voter I card cholai mano, vote simi se ma rwya wngnai. Omo hai koyekta document tongo, mane particular boni bangwi simi nwng samung chukya jak. Aadhaar khe thung jaga se nango. Nini tabok vote I card khaini bo Aadhaar card nango. Nini ROR o entry khaini bo Aadhaar card nango. Mane joto jaga Aadhaar card nango. Chwng especially kami amchaio tongnai rok bomo hai problem face ma khai nirok joto ni sio. Oro Jirania thang kha hinkhe kwbangma 99% chini Aadhaar ni Odai ni team rok samani 99% cover wngjak phu. Hinkhe achai kha hinkhe no Aadhaar card nango. Achai kha hinkhe Aadhaar card nango. Boni bangwi o Jirania ni amchaio jodi bwswk borok achai tong dino, tei update khainani bagwi bwswk thang tong. Hinkhe a particular location o norok thang kha hinkhe borok kwbangma hakchalmani gari bhara rwui thangnai phainai. Hinkhe norokni bagwi, lukurokni bagwi, especially je para kami amchaibo tongnairokni bagwi belai problem face khai. Hani bagwino chwng TTAADC administration uansuk kha, chwng omo hai khai de ma, hai hwnwi chithi rok rohorlai kha. Tini kaisa jaga o wng kha. Hani bagwi chini Odai ni pura team rokno support khaimani bagwi belai belai khe hambai. Chwng omo hai khe teibo kami amchaio nangkho. Nini 50 kilometer, 30 kilometer hachalo thangwi Aadhaar center sudu update khainani bagwi thangwi line kwbangma, line kwbangma bachaui ulo phirok ma phai. Tani hinkhe borokni bo to manually samung ma khaio, Aadhaar o jara photo bunai, update khainai, borok bo to manually ma khaio. Manually khaimani borok bo capacity nango hai se. O capacity ni baire borok bo samung khai maya. Salo bwswk jona khaima, 100 jona. पूरा दिन अगर काम करेगा तो कितना दिन, कितना लोगों को अपडेट कर सकेगा? 250 लोगों को। तो उनका हिसाब से 250 से ज़्यादा एक मशीन नहीं कर सकेगा, अपडेट हो या एनरोलमेंट हो। तो जब भी शहर में जाएगा, पहले से लाइन था, लंबा लाइन, तो गांव से जाएगा, तो आने जाने का जो fair, car fair है, वो खर्चा करके जाएगा, बाद में आज नहीं होगा, कल आ जाओ, ऐसे करके अपॉइंटमेंट दे देता है। तो गांव का लोगों का बहुत प्रॉब्लम फेस होता है, वो भी गरीब लोग। तो हर क्षेत्र में आधार यूनिट होना चाहिए, क्योंकि गांव का लोग अनपढ़ लोग है, ज़्यादातर लोग समझता नहीं है। अगर शहर में जाएगा, बांग्ला भी ठीक तरह से बोल नहीं पाएगा, तो बहुत प्रॉब्लम होता है। तो इसलिए हमें आप लोगों को निवेदन करना चाहता हूँ, हर क्षेत्र में कम से कम जो भी डेंसिटी ज़्यादा है, उस एरिया में पहले आधार यूनिट होना चाहिए। Hingke chwng Khumulwng, oroni sudu Khumulwngni borok simi benefit wngya. Je oro ashe pashe Khumulwngo to Khowaini tongnai, Baijolni tongnai, Ompini tongnai, kwbangma borok oro tongphaio tabok. Tiprasani kaisa sohor wngwi thangnai. Hingke nirokni bagwi kamio thangwi khaimani sai oro nwng hako. Hingke belai subida wngnai, ang asa khlaio chini oroni official staff rok bo haino cooperative wngthung, jate hachalni phai hai khe phirogwi ma thang, ta ma thangthung. Bono chwng chesta ma khainai, teibo phainai salo nirok bo haino omo hai aswk samung kaham je step najakmani. Omo hoito baksa simple wngjakmano, Aadhaar center ba thung jaga tongo hwnwi. Kintu nini nok gana to kwrwi ble. Nwng oroni borok rok Jirania ma thango. Jirania thangwi tini wngya hai phirok ma phai. Hingke bwswk problem, oro le nini nok gana o. Tabuk phaiwi phirok ma thang phano kuno gari bhara khoros kwrwi nirokni bagwi. Tini phaidi, tini wngya khwna phaidi. Hingke nirokni bagwi onek kaham, onek subida oro jaga manai. Bororokni subidarthe ba bishesh khlai chwng jara kami amchaio tongnairok chwng je sepsap kwrwi wngwi tongmani, obo haino chwngno gana o khlai chwngno je sep rwmani, bishesh khai chwng nugo, chwng jodi Aadhaar ni bagwi songsodhon khainani bagwi thangkha hwnkhe, chini borok to kubui kok ma sao, kok wansa bisi manthaya. Aro thangwi haino bwrwi bura rok ba rokno haino line bachai tongmani chwng nugo. Pura deprive sapung. Abo dukhu nango. Hwnkhe line bachama chwng bachaui borok sibi siya swibo manjaya. O hai khe haino phirogwi phai auto bara ma gwnang khai phaima rok chwng nugo. Boni bagwi je samung kaham ADC hapang je yapri romwi tongmani, obo tabukno je ADC chalok tongnairok chini, borokni je samung kaham obo chwng belai khe bolai thai o samung rokno, belai khe khusi. Tamni bagwi hwnkhe o area ni borok rokno ang tini ang obo hai khe medical obo sudu chwng oro chwng je obo shortage time khlaimani aswk chini omo awareness khlaijak ba local hisabo chini obo aswk bororok siya. Twrwk twrwk sinai hai phano chwng oro ma uansuknai, oro chwng o area ni bororok phano taisa announce ni madhyome announce khlai phano joto borokno je local ni borokno teibo sepsap rwnani, aboni bagwi chwng announce rok khlai ma rwnai. Ang uansukha obono announce khlaiwi area ni borokno taisa sai manai jat, dati dati khlai sai manai jat, abo hai khe ma khlainai. Boni bagwi minimum family o joto prai si, prai family o chakri khainaini bwsa phano wngthung, chakri khaiyani bwsa phano wngthung, naini joto family o Aadhaar ni problem tongo. Hai khe Bangla bai swikha hwnkhe je chini English ni Roman script bai swimani a jaga o fail laio. Kwbangma jaga rok nugo. Ang aboni mahano ang jodi saimankha ang se first khulok paina ani bihik ni bo problem, ani nije bo problem. Mane je jaga o chwng spelling o jaga o je bini manmani bo swikha hwnkhe abo spelling kunu dino chwng abo clear wngya, bini muchungtwi bo swikha tei kaisa hwnkhe fail laiwi thango. Boni bagwi chwng obo hai sepsap je khulogwi samung khlaimani, obono chini o local tongnairok chwngno gana o tubui rwphaimani, abo chwng oboni bagwi susto khlaiwi chwng o samungno khlai lainai.